I want to order. I want to order. I want to order. Go̱o̱rä ciöt. Go̱o̱rä ciöt. I want to order. Go̱o̱rä ciöt. Menu, menu. Warɛga ciötni kuan. Warɛga ciötni. Menu. Warɛga ciötni. Waiter, waiter. Pi̱w. Pi̱w. Waiter, pi̱w. Vegetarian, vegetarian. Ram mi cam ni juaac, ram mi cam ni juaac kiɛ ram mi cam ni dee jiɛn. Vegetarian. Ram mi cam ni juaac. Bill or check. Warɛga in thop kɛ yio̱w kɛ jɛ. Warɛga thop i̱ yio̱wni. Bill or check. Warɛga in thop kɛ yio̱w kɛ jɛ kiɛ warɛga naan in kam kɛ yio̱w raar kɛ jɛ kiɛ thop kɛ yio̱w kɛ jɛ. Bill or check. Warɛga in thop kɛ yio̱w kɛ jɛ. I need help. I need help. I need help. Go̱o̱rä luäk. Go̱o̱rä luäk. I need help. Go̱o̱rä luäk. I need help. Go̱o̱rä luäk. Doctor, doctor. Lɛɛt duël wal. Lɛɛt duël wal. Doctor, doctor. Lɛɛt duël wal. Doctor, lɛɛt duël wal. Hospital, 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 duël wal. Hospital, duël wal. Hospital, duël wal. I am lost. I am lost. I am lost. I am lost. Ɛn cä bath. Ɛn cä bath. I am lost. Ɛn cä bath. Ɛn cä bath. I am lost. Ɛn cä bath. Good morning. Good morning. Good morning. Malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ runwaŋ. Good morning. Malɛ kɛ runwaŋ. Good morning. Malɛ kɛ runwaŋ. Good evening. Good evening. Good evening. Malɛ kɛ cäŋ. This one we can say malɛ kɛ thiaŋ. I'm gonna change it here. Good evening. Malɛ kɛ thiaŋ. Okay? Malɛ kɛ thiaŋ. Good evening, malɛ kɛ thiaŋ. When we say good afternoon, then lar nɔ good afternoon, good afternoon, nyuɔth ni ɣöö malɛ kɛ cäŋ dɛɛ. But nɛmɛ ɛ good evening, malɛ kɛ thiaŋ. How are you? How are you? Tëëdi kɛ ji̱. Tëëdi kɛ ji̱. How are you? Tëëdi kɛ ji̱. Nice to meet you. Nice to meet you. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö can jek. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö can jek. Nice to meet you. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö can jek. We will read it one more time. I want to order. I want to order. Ɛn go̱o̱rä bä ciöt. Ɛn go̱o̱rä ciöt. Go̱o̱rä ciöt kɛ kuän, go̱o̱rä ciöt kɛ pi̱w. I want to order, lɛtdä mi ti kä hotel kiɛ gua̱a̱th dan la nam mi thi̱n kɛ kuän. Kiɛ dɔ̱ŋ go̱o̱rä mi math kɛ tea kiɛ cay, di lar ɣöö I want to order. Go̱o̱rä ciöt. Ɛn go̱o̱rä ciöt. I want to order. Ɛn go̱o̱rä ciöt. Menu. Menu ɛmɛ jɛn ɛ warɛga ciötni ŋuani. Nɔ, mi hotel ɛ warɛga ciötni kuan. Kiɛ tin cɔalɛ soft drink. Soft drink ce̱tkɛn kɛ tin kɔn math kɛ, ce̱tkɛ soda, kiɛ cɔalɛ laslasa, kiɛ ti kua̱c kua̱c tin kɔn math kɛ. La ciötkɛn diaal tekɛ kä mi cɔalɛ menu. Menu mi ci wä kä hotel der wee, I need menu, go̱o̱rɛ menu. Menu jɛn gua̱a̱th dan ca kuan diaal kiɛ tin math kɛ ca ciötkɛn ca gua̱r thi̱n. Warɛga ciötni kuan kiɛ warɛga ciötni pi̱i̱ni ɛn mi ten wɛn mɔ kä hotel. Waiter, waiter, lutdɛ ni pi̱w. Waiter mean pi̱w in thok naath, pi̱w. Waiter, pi̱w. Vegetarian, vegetarian, ram mi cam juaac kiɛ ram mi cam dee jiɛn. Mi ji̱n vegetarian, ci di mi̱th kɛ ri̱ŋ, ci di mi̱th kɛ ɛn mi wee kɛ ri̱ŋ ɛmɔ, ci dee cam jiɛn. Ba i̱ cɔl ji̱n vegetarian. Vegetarian, ram mi ci mi̱th kɛ ri̱ŋ, ram mi cam ni juaac, ram mi cam ni juaac, cɔalɛ di cɔalɛ vegetarian. Ce̱tkɛ Dɛl ɛ vegetarian kɛ ɣöö jɛ la cam ni jua̱a̱ cɛ mi̱th kɛ ri̱ŋ. Bil, Bil ɛmɛ kɛnɛ Ciɛk. Kɛn kɛ warɛgak te la yio̱w kam kɛ raar kɛ jɛ. Mi ca ji̱ jiök ɛn te ca ji̱ moc kɛ ciɛk. Nyothɛ jɛn ɣöö ca ji̱ moc kɛ warɛgak mi ca ji̱ ka̱m permission kiɛ ca ji̱ ka̱m lua̱ŋ ɛn ɣöö bi ɣöö bi kɛ ka̱m raar ba cɔl i̱ ciɛk. Bil bä derɛ use kä hotel. Mi ti kä hotel dɔ̱ŋ ci mi̱th kɛ kuän kiɛ ci math kɛ cay. Derɛ kɛ jiök go̱o̱rɛ bil. I need bill. Bil ɛmɔ ba no̱o̱ŋ ala tin kɔn i̱ cam ca kɛ gua̱a̱r thi̱n ɛmɛn pek yio̱o̱nikiɛn. Jɛn warɛgak ɛn thöp kɛ yio̱w kɛ jɛ kä hotel. Cɔal i̱ bil kiɛ ciɛk. Ɛnɔ. I need help. I need help. Ɛn go̱o̱rɛ luäk. Go̱o̱rɛ luäk. Nɔ. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n mi go̱o̱rɛ luäk dee raan jiök ni I need help. I need help. Nyuɔ̱n go̱o̱rɛ luäk. Ɛ thiak. Doctor, doctor jɛn lɛ duël wal. Dee ni cɔl i̱ kim, kiɛ ram mɔ lɛ duël wal. Cɔal i̱ di, cɔal i̱ doctor. Doctor ɛ lɛ duël wal. Hospital, hospital puɔ̱nydɛ ɛ duël wal. Duël wal. Gua̱th dan la na moc kɛ wal thi̱n. Cɔal i̱ hospital. Hospital, hospital ana tuac kɛ thi̱n. Ɛ jɛn lotdɛ mɔni. Hospital cirɛ clinic, but hospital mi di̱i̱t clinic ɛmɛ tɔt. Hospital ɛ duël wal. I am lost. I am lost. Mi lar jɛ I am lost, lat ni jɛ ni ɛn cɛ bath. Dɔ̱ŋ ci bath kui̱ci gua̱a̱th dan wëë thi̱n, like you can ask for direction. Kiɛ dee raan jiök ni nyuuth ni gua̱a̱th dan wä thi̱n ɛn cɛ bath. Please show me the direction. I am lost. Ɛn cɛ bath nyuuth ni direction. Mi ci raan jiök I am lost, jiök ni jɛ ni ɛn cɛ bath. Kui̱ci gua̱a̱th dan wëë thi̱n. So you show that person the direction. Good morning, good morning. Good morning mi lotdɛ ɣöö mi jiök raan malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ runwaŋ. Nɛmɛ ni thiec raan malɛ kɛ runwaŋ. Cirɛ mi lar ni ɣöö cia bakä mal, good morning. Cia bakä mal, deri lar ni bä, you know. Tha̱a̱ŋ gua̱n nɔmɔ dɔ̱ŋ deri use nɔnɔ. Malɛ kɛ runwaŋ kiɛ cia bakä mal, deri lɛt, you can use any of that. Good morning, malɛ kɛ runwaŋ kiɛ cia bakä mal. Good evening. Good evening. Good evening. Lotdɛ ni malɛ kɛ thiaŋ. Good evening, malɛ kɛ thiaŋ. Good evening, malɛ kɛ thiaŋ. Mi jiök raan malɛ kɛ cäŋ däär, deri jiök ni ɣöö di good afternoon. Good afternoon, malɛ kɛ cäŋ däär. Gua̱th mɛ ka̱n la thi̱n. Mi ti gua̱th mɛ ɛ good evening, mi lot ni ɣöö di malɛ kɛ thiaŋ. Mi ku raan lɛ greet kɛ cäŋ däär. You are greeting somebody in the afternoon. You can say malɛ kɛ cäŋ däär. In Thok Nath we say malɛ kɛ cäŋ däär. Good afternoon. In the evening, you can greet somebody by saying good evening. Malɛ kɛ thiaŋ. So nɛmɔ jɛn ta̱a̱ dan lɛt dee jɛ. Good evening, malɛ kɛ thiaŋ. How are you? How are you ɛmɛ thiec kɛn ji̱n ɣöö tëëdi kɛ ji̱. Kiɛ deri lar ni ɣöö di malɛ. Lo cärɛ kɛ malɛ. Tëëdi kɛ ji̱. How are you? How is it going? Sometime ɛ ma ɛ ɣöö tëëdi kɛ ji̱ bä. Nɛmbä mi a ji̱ ɣöö how are you? Ji̱ ɣöö tëëdi kiɛ malɛ thiec kɛn ta̱a̱ puɔl pua̱nydu. Deri lar ɣöö I am fine, I am good, anything. Mi deri lar kɛ ɣöö mal puɔ̱nydu. Deri lar ɣöö mal puɔ̱nydä, wagwa and all that. How are you? Lot ni ɣöö di tëëdi kɛ ji̱ kiɛ deri lar di malɛ. Nice to meet you. Nice to meet you ɛmɛ mɛ lotdɛ jiök ni raan ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek. Nice to meet you. Nice to meet you. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek. Please make sure you subscribe to Nuer Language School channel for more lesson. And also do not forget to follow our Facebook page, Easy Nuer English. Thank you for watching. Bye bye.